Nini? Berekera diye yareve. We. Wajikopezi we. Gaila. Funga hapo. Funga hapo. Sasa naenda kugeuka. Ndio. In 5 4 3 2 1 open. Simama na wewe vizuri. Sawa, msimame vizuri. Simama. Shika hapa. Shika hapa. Yarahanuka. Sawa. Simama. Asante daddy. Chati daddy. Nimefurahia sana. Yo, what say, mambo vipi, yambu cyane bantu banje. Sinzi ko hano ijwi ririmo kumera fresh, kanyinjira wenda mu nzu. Ndibaza ko wenda hanze hari urusaku. So, guys, nabyutse ntekereza akantu kamwe. Buriya hari ukuntu nakuze ndi inkubaganyi koko nakuze ndi inkubaganyi nyayo, kandi na n'ubu wasanga nkiriyo, you don't know cyangwa se I don't know. Yes guys, reka nirukanke kuri point. Ni ukuvuga ngo njyewe nakuze nkubagana, ariko hari utuntu ntigeze ngira amahirwe yo kubona ngo ndukubaganire. Hari utuntu kabisa ntigeze ngira amahirwe. Icya mbere, nk'imbunda nta hantu nayibonye ngo nyikubaganire, n'iyi saha ndanayitinya koko bishoboka. Rero nza kuba nayitinya ku buryo numva M23 turi kumwe mba nagezeyo kare, ariko nayitinya sinanayikoraho. Eka tuve kuri icyo. Hari utundi tuntu nabonye nubona maze gukura mwana. Buriya gukurira mu cyaro hari ukuntu bitari byiza cyane. Nubona maze gukura, nubona ndo umugabo, tuntu tw'uduskate. Bimwe by'abantu bita ngo inkweto z'amapine. Tuntu tw'uduskate, hari ukuntu ujya uca hano ukabona abana bari kutunyoroshya mu muhanda. Abatuye hano Nairobi murabizi. Hanyuma rero two tuntu sinigeze ntubona, sinatuzi. Mu bindi bintu byose, hafi ya byose bibaho, usibye ibyo mvuze, ibindi byose koboyi narabikubaganyije. Hanyuma rero ndicara ndatekereza, mpita mvuga nti tuntu ko ntubonye nkuze kandi nkaba nkwikundira, watugurira abana banjye. Niyo ngoza ndavuga ati noneho twatuntu nge ntabonye, reka abana banjye baduhereho. Ushize nabaguriye amagare ntabwo ari big deal, kuko nanjye nakuze ndi nyonga koko. Mvoma ibidomori bibiri mu Kabavu, ababizi barabizi. Hanyuma rero mpita mvuga ati reka ngende mbagurire izo nkweto z'amapine cyangwa se skating shoes. Rero ubu ngubu nta bintu byinshi, Mutoni aracyaryamye. Ngiye kugenda mubwira igitekerezo ngize, agikunde cyangwa akihorere. Ngiye kuzishaka kandi bagombe umva mu byumweru ibi ndabereka uburyo barimo bazigendaho. So guys, rero kankwa ndavuze ati reka nkora aka video gatoya simbuke nge kuzizana, then turi kumwe. Icyo ngusaba nta kindi, subscribe, comment zawe ziba zikeneye. Dore ntabwo ntibyuka. For you, me and your mama can't wait to see you. How I enjoy. We are happy for you, 'cause I need a good face like your mama, yeah. Like your mama. Who be hard work
nanjye nzitanga ndagukunda sibanga oya sibanga ndagukunda mwana wanjye uri ndagukunda sinjuza tugeze kuri isi ndagukunda mwana wanjye gupfira many problems twahuye nazo. Now it's blessing over blessing. This is blessing over blessings. Through the highs and lows, you be there for me, my love. All in one. Jewe nawe ni for life. Uzaze wisanga nanjye nzitanga ndagukunda sibanga oya sibanga ndagukunda mwana wanjye uri ndagukunda sinjuza tugeze kuri isi ndagukunda mwana wanjye gupfira mwana gupfira waramase mari nkaba ndayibonye rero staff nkaba ndimo mbageninga ibiciro n'ibyinjirana abansubiye muta nkuko mubibona moto insubijeyo nderekeye ndatashye ngiye home ubundi turebe ko bene wanjye babikunda guys reba abaturanyi abana duturanye abana bato uyu ni umukobwa nongeye kugenda nzihishe kubera ko nari nabwiye dore abandi bana ibyo baba barimo bababonye kubera ko nari nabwiye umugore ko nzizana abana ntababwiye nshaka kureba ko yababwiye cyangwa se atababwiye noneho icyo nkora ni ndinjirana ndasiga nzihishe hanze hanyuma ndarushye guys ndarushye ko ndahirima noneho ndahita ngira gute ndahita nzihisha hanze nimara kuzihisha hanze ubwo ndebe ko bambaza ngo ibyo wagiye kuzana biri he niba atambaza ubwo ndamenya ko nyine yafashe ibanga niba ahita bambaza cyangwa se nisanga banyiteguye ko ndamenya ko yarimenye nyine none guys mukore subscribe rero turatugeze tubereke gato kuri Valentine's ni abana si abanyina na base byo bitumuze mu biharira abanyamahanga ninjire ndebe kwa bana Leo hi Gaila Siko ntarimo menya n'uwo ari we bikwaye batoto wangu muko aje muko poa mmefurahia ni nini mmefurahia ni nini mmefurahia sema amujeshe mmefurahia naringize ngo nyakagira umuntu muragitsinze narinje kureba ko waboboshe anaitwa Leo strong one nione kitambe wagirania Gaila na kitambe wagirania nyako strong
Hiyo funga macho. Gaila, kuja ufunge macho. Kuja, Jide. Zana gashashe nsize hariya hanze. Naha yani wese ntagarimo. Afunge macho naye. Fungua papa, we fungua. Ayari funga macho. Aji kutembea atatembeza mali aje. Wakure muri kamera ahubwo. Funga macho. Ntabwo ari mu byanyu. Uri mu byabo? Mu byanyu. Uri mu byabo? Funga macho Leo, dore. Yaragurutse. Sawa, angalia huko, geuka. Nawe geuka. Ibintu bishire hasi. Weka chini. Wewe vifunguro bishire hano bafunguke babibona. Musigeuke. Unasikia? Unafikiria ni nini? Usifungue macho. How do you think? Unafikiria ni nini? Guess. Guess ni nini Gaila? Guess ni nini? Serekera diye yareve. We. Wajikopezi we. Gaila. Funga hapo. Funga hapo. Guess ni nini? Yabo. Sasa naenda kugeuka. Ndio. In 5. Hebu funga. 3 2 1 Open. Yeah. Kila mtu achukue yake tuone. Yeye amejua yake ni yapi? Tugiye gukora twinyo. Shika hii. Ndio we na yandi make yari afite agiye guhita she. Simulisema mnajua? Hebu mbaye tuone. Tuendelea namba ina pinki kuva hose. Weka hapa, leta hapa. Kaya yarabyambara hasi. Yeye nakayabyambara. Uragayira zikubigenderamo? Nyine kuko yarabizi n'abana bakurukaga byindaga hasi. Kwinaga hasi nyine. We are happy for you. Me and your mama can't wait to see you. How I enjoy. We are happy for you. Cause I need a good face like your mama. Yeah, like your mama. We are hardworking like me. And I don't mind your body can't jungle queen. Anyone who's on my we thank you, Jah. Yeah, thank you, Jah. We thank you for you. Uzaze wisanga, nanjye nzitanga, ndagukunda sibanga, oya sibanga, ndagukunda mwana wanjye, uri ndagukunda, sinjuza tugeze kuri isi, ndagukunda mwana wanjye, ndagupfira, ntanagupfira. Many struggle nanyuzemo, many problem twahuye nazo. Now it's blessing over blessing. This is blessing over blessings. Through the highs and lows, you be there for me, my love. Iyi niyo feri. Sasa gira feri. Turebe hindukiza nde. Iteyomiwe. Ari kuvuga ati noneho aba bana bazajya bavuga icyongereza sinumve. Bagende ku mapine bansige. Anacheza na flower. Shamwaje mu gisirimu kabisa. Ibi twebwe mu nkambi twari uzabikure. Narize ngo hashiseri gibiza. Ayiwe. Ntabwo hashiseri ajya kwakira. Uzuroga ariko. Ayiwe. Asari azagituzanira iki? Hamwe yakoraga iki? Yazanaga impungure na pate.
ntabwo ari impamvu rero ngo tware binabireba N'ibyo nkubwiye ati abana bo mu nkambi twari buzobikure hehe mayi. Akina waka. unaona Todo. maisha mpaka Ukize usiku mukiri bato. kiza bakiri impinja Ariko bana. siko kera wajya kubeshya Shadaranga afite inzozi yo kuzogura zino nkweto akaza zigenderamo. bambye kuzana Ni za nzozi yakuranye. iz'abakuru nizo za make Reka. Fata inzira akagenda ndi muri hoteli gusa. Nizo nzozi yakuranye. n'amaguru Ari kunyerera. ahubwo ndo wa mbere gupima Mutani badarabara rabo. Izo byose arabiriye. Ngaza nerekana urwo rurabo Theodore uzane hano. ese ururabyo sha muto kukugirira neza Oya, ayari karabirya biriye. Mundebere Saint Valentin y'umugore uzaye batatu. none se ururabyo rutandukaniye hehe Mundebere agasuzuguro k'abantu. wari ukeneye urweze rute Ariko abagabo b'iyi minsi intuza rumeze gasuzuguro nk'aka ndakanzi. Ururabo rwa dati amara bugacu kaja kugura abana inkweto zirenze dati. ubu ni ukuvuga urwo ni ururabo rwa date Ngaho nibatere comment ururabo nangahe Theodore? amaboko y'ihene Ururabo nangahe? Oya vugisha ukuri. Ururabo ntago rurenze dati. Ejo ntageze Santa Nijidi bazarugurisha angahe? Aya! nimba ari umugabo waguhaye 20 ngayibaze 20 umugore akubyariye abana nk'aba ngabo ukamuhereza 20 kuri Saint Valentin. Ariko intuza agaciro sakiri. Wewe wishigikira propaganda nta romantike ntabwo ari romantike tanayo nasamye kubera umujinya. ngaho ibibazo disi kandi buriya neza ngo nagize neza cyane none se bwo Kuva twabana imyaka 8 yose. nsa n'urw'ibihumbi 10 Uyu si umwaka wa 9 tubana. Ngareba ururabo. Reba ururabo na nsa hawe. n'ururabo rw'ibihumbi 100 se urarurya Yibura mbona agaciro ampaye. sare agaciro nimba kabonera mu ndabyo ubwo gura dati Judith Sante yabivuze mbaho. dite sura mwishinga umugabo we nimba ari bwaguze None se niba ari rwo bamuhaye nawe. ubwo nyine munganya ibiciro Mufate. Ngo shira aya ni igikoma. amazi yo kunywa jide takonjari Arakonje se bifirigira cyane ishwi. kawanguke kama unajua Mureka hanuke iyo ni views. Mureka hanuke. Ngine nibonere views hano. ngoja nilimalize leo nikushike mikono sawa Lion are you ready kabisa Rayo ni hati we. bibi hanga mbona nanga nisapango rienga Basket. apangire Nkiri umwana papa niwe watumye ngira bino bihanga. ahubwo se buryo ni Ariko bana we. Tusabye kutodushira muri kamera. Tago murimo. agira Murajamo se mwabyishuriye. Tasoni. Ayari. Ayari. ngira nibwo bwa mbere nguriye abantu nkweto Kuva waba wari wo kubaguriza bakura amenyo. z'amapine shaho uza aka kantu kuba uri umujene utakazi si ubu bw'amani None ko twari twakuze tutakenje. none se nkamwe Yewe nazaga nkaboneraga umuhanda gahitana nabwo bwa mbere nkabonye hafi. unagatekerezeho n'umuntu Akinywa n'amata. Kwamba ari umuturanyi rangurisha. Akinywa ndimo amata. Ndimo amata. We are happy for you. Me and your mama can't wait to see you. Our angel. We are happy for you. Cause I need a good face like your mama. Yeah, like your mama. We are hardworking like me. Like me. And I don't mind your body, King Chongo Queen. Anyone who's on my way, thank you, Jah.
kiatu na wewe. Gari. Ngoja kuamka dadi. Dada ngoja kwanza wewe kuamka. Si ndio? Shika hapa, simama. Si shule mnajifunza? Ai. Mwana karabira kikiremba. Kuja. Yoho we. Ako pagera kusukurusha riba abana. Kuja. Ayiwe. Egosha. Egosha. Ukitaka kusimama, masikia ndio. Ukitaka kusimama, unainua hiyo. Ayiwe. Aya ni karama garande ndagukubita. Nimero nizibeshezemo. Anditse. Kuja. Awe acha kutembea, acha mimi kukugote tu. Muje kugendera hasi. Unakaratambuka kabisa. Dore. Yewe uzorwara umugongo kubigisha. Kapa. Yo we. Mambo ubwo bunini. Ubu bunini azomeneka. Acha kufanya hivyo. Wewe kuja tu. Kuja. Acha kufanya hivyo miguu. Wewe simama. Simama. Inama. Yewe wazanye ngumvunira abana imbavu nico mbonye. Ayiwe. Amka nikuoneshe. Ayiwe, liyo. Sasa, liyo acha kukuja. Gala ona inama hivi. Acha kukujuta. Anguka. Aha, Yewe. Usi nini mguu. Iyo acha kusimama. Acha kufanya hivyo. Inama. Nice. Una hivi. Ariko nabonye ka kana niyo shairi Inama. inde. Aranutse. Urajya kubigisha bakiri bato. Inama. Ku ishuri basigaye babyiga. Nice. Hano hasi hari utwana baganje. Arafu. Babona bizi mwihorera kura amenyo. Nagera hano hasi urambwira. Sano nuko akiri kuri kapeti. Sano na mababuke. Mama hasi. Na acha kutembea ndio. Wewe simama tu. Mama acha kutembea Reba imbere kurareba he. Hivyo usitembee. Gaya tangu. Jedi ngwino ufata umwana ku amaboko. Inama. Reba imbere, reba hasi. Simama shika. Oi! Dara ubwoba. Taweza kusimama. Songa mbele tuone kidogo. Songa peke yako kidogo. Songa mbele. Aduya ashogaga duma. Ese sinzi mbona batwara ukuguru kumwe imbere ukundi inyuma. Simama kwanza hapa. Nimekwambia unafanya hivi ukitaka usiende. Fanya mguu. Ariko aya. Inua hivi. Ukifanya hivi. Shika hivi. Simama wazi hapa. Simama wazi hapa. Yewe nkumenera imeza wa. Ndio. Swamuke. Wazibagura ariko. Tunasojana twese. Simama na wewe vizuri. Sawa, msimame vizuri. Simama. Shika hapa. Shika hapa. Yarahanuka. Nakama hivi mguu. Sawa. Simama. Moja kwa muka uyakae kwanza. Naretse kuza. Je banza kungurira ururabo ruhenze ngo babagurire inkweto. Amwe murakura amenyo. Kuta. Yes, mpaye nunguki. Do. Do.
Sawa, amuka kuja hapa. Amuka kuja hapa. Leo utaanguka wewe. Urahanuka mwana. Sawa. Pole Gaila. Strong. Strong. Yeye kupagera wamuri. Rudi pale kukaa. Hizi ndio tunazona neza kabisa. Niko ndani. Kitu cyose rero kimenye ngomba kugira. Sasa nakubwiye ngo ni igare narahanutse. Asante daddy. Chati daddy. Nimefurahia sana. Mniambie God bless me. God is blessing you. Sawa, thank you so much. Guys, noneho rero reka dutangire umwitozo. Tugiye gutangira umwitozo 2 weeks. Nzabereka ahantu game igeze. Reka tuve mu nzu twinjire ikiwanja sasa. Twinjire ikiwanja. Watoto wa Mwanza. Anaitwa Gaila. No, karafungisha umunwa ntuzi. Wewe. Karafungisha umunwa esanseri, imagine. Gaila we, mukubaganye we. Lion. Shadage imyitozo bamba to bamba guys. Mwakoze cyane kudukurikira, icyo ngusaba ni subscribe, comment. Ubundi dukomeze twirire show. Maisha madogo. See you next time. Turabakunda cyane. Ciao.